Belai khe hambai. Oro tei khoroksa phiri. Wngkha, wngkha. Paiglak, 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 tei horom di. Khoroksa romwi rwdi kha. Ni sadi, tam sadi. Tam khobor sadi. Jotono hambai, tini 21 tarik, corona virus lockdown cholimani bisingtwi chini Gamaria ADC village, Matarbari RD block under o khobjak Gamaria ward number 1. Oro jaga chini tabuk bortoman ni sorkar ni minister chini sir Tribal Welfare Minister borok gwnang Mebar Kumar Jamatia ni saktharmung bai chini ward bisingo ba chini ponchayat bisingo belai kheno obab ni jorao chubachu mangwi chwng local ni hisabe belai khe bono paiphlai hambai ma rwo. Tamani hwnkhe chwng onek khe local ni chini takhuk dukho nang tongo. Buini ward o, buini area o onyanno party ba society khainai rok onek chubachu khaijagwi tongo, kintu chini area bisingo hwnkha hwnkhe kunu party dol ba kunu society tabuk jora twi chubachu chwngno sok phaiya kho, kintu chwng tini chubachu mankha chini sir Mebar ni saktharmung bai chwng tini o chini lockdown ni biyalo kwlaijak takhuk songno chwng chini sir ni chubachu manwi chwng belai khe khatung kha, belai khe khusi wngkha, haini bagwi chwng chini sir no paiphlaiya hambai rwgwi ani kisa se kok samano orono parikha, hambai. Corona virus hinjago omo. Tak poito o rugini bithi kwrwi. Tak poito tini bithi sima se maya kho, bono hani bithi. Boni bagwi chwng je mansak chini party hoite taba khodi. Chini party hoite chwng chubai tongo. Chwng oro kaisa ya. Chwng sara Tripura ma chubai tongo. Ang tamo no oro thangta twi wandalo thang phaio, aro phaino chwng chubai tongo. Hwnkhe chwng saklai komo si sudu mari romani sinimiya. O jorao chwng chini tongmung chamung rok kaham khe ma tongnai. Sap sutra khe ma tongnai. Hwnkhe kisa mui rok kaham chama khe chago. Chini saisto no kwrak khe tongya hwnkhe rugi daiti kwpha phu. Je durbol, je nini bwsarok kuchuma gwnang, khima gwnang, durbol hwnkhe aro daiti kwphahu. Tak pointo Tripura o twnwi manjak laha rogi. Hwnkhe masa khe kisa hangkuk laha. Tei masa haya kho. Omai klai sudu Tripura o ya, buini rok khe belai barai tongo. Assam o barai tongo. Mumbai rok kwbangma barai barai tongo. Boni bagwi jotono kiri lai tonglai chwng. Boni bagwi nirok jotono ang koinai, nirok kisa kaham khe tonglai di, kok saphuru kisa hachal kok salai di, nirok yak rok kisa mang khe sulai di. Twi kutung rok sulai di, sapan rok sulai di. Kebo siya, swba majaknai. Ang pho majakma, nwng pho majakma nai si. Ki rogini bithi kwrwi. Bisiba chini para hwnkhe teibo kirima hwngsa. Para waisa kwphala hwnkhe para haino chwng o pai pai bai nai. Boni bagwi para borokno chwng ma sago. Teisa chetron khe tongbai di. Twi rok kisa kuthung khe mutung nunglai di muthungwi. Yak rok hwnkhe sulai di. Sap sutra khe tonglai di. Omo chini koimung. Omoni takhoni bithi maya kho. Bithi si bar wngya kho. Kwpha khe bahai khe wngnai abo chwng kiri tonglaio. Boni bagwi chwng mairung bagmani sate sate chini borokno chwng kisa bujok ma sao. Boni bagwi tini ang jotono hambai rwnai, nirok jotono kaham khe tonglai bai di. Tei Goriani bo tabuk ter cholai tongo. Kisa nirok jotono kwthalaiwi buchilai tonglai jadi. O kokno nirokno sama sajago. Hambai.